constructing a new dining hall at the LC Secondary School. Omu Budget Conference ahabwa disiturikiti ya Rubirizi ahabw'omwaka gw'eby'esente ogw'enkumi ibiri 25, 2026 ebaireho aha mbuga nkuru za disiturikiti ya Rubirizi, abarikukurira dipatimenti zitari zimwe na zimwe babandize n'okwanjura ebikozirwe omu mwaka gw'eby'esente ogu kandi na bwanyima bashoboororeire ebi barikuza kukora omu mwaka gw'eby'esente ogurikwija. Process y'okubanza erikutandika budget ahu tukuba nitwetera buri muntu weena kugira ngu tubanjurire nka disiturikiti ebyakozirwe omwaka ogwahweire n'obu oguriyo nigutambura tubanjuriremu biki ebikozirwe tukwongyera kubeereka challenges ninga shi ebizibu ebi turikubuganamu. On behalf of Rubirizi District Local Government, I would like to express my sincere appreciation to the people of Rubirizi and more particularly to political leaders and technical staff at all levels of government for support and commitment exhibited in steering the development of the district. Financial year egi tukafuna IPF erikwingana 587 kandi omwo nituza kukonseturetinga munonga ahari Nyangorogoro Gravity Flow Scheme erikwija kuba nesavinga ninga neheereza amaizi abantu ba Nyandongo. N'obu kiri ngu disiturikiti zikongyerwamu biriyoni emwe y'esente omu mwaka gw'eby'esente enyimaho, ekyahwereire disiturikiti ya Rubirizi kwongyera okutereeza enguuto zaayo, hakiriho ebizibu ebikireetsireho okucumbagira kw'okutakora gye emirimo omu disiturikiti egi. Kugira ngu ekyo okakikora oti tukaba na a n'okugira ngu twabeereka ngu nituteekateeka ahabw'engyendererwa y'eihanga nainga shi gavumenti eba erikuteekateeka ngu kuhwera abantu na naitwe nka disiturikiti ya Rubirizi nituba nitwenda ngu tugyendere omu layini egyo nainga shi dayirekishoni egyo. Challenge ey'amaani ei twine of course ni nature y'eitaka ryaitu rya Rubirizi noomanya ngu n'eitaka ririkuterera. Enjura ku ekugwa so nikyetaaga ngu enguudo zoona tube tuzitairemu maramu. Kandi tugira ebirombe bibiri byonka omu disiturikiti ebi turikubaasa kwiha maramu. So kireetera motoka maramu tikugya omu disitansi ndaingwa so kireetera kositi ninga omuhendo gw'okuteeka maramu omu nguuto gwaza ahaiguru. So Nka department ya commercial services nangwa twinemu na sub sector ya tourism, department eyangye tukozire ebintu nyamwingi despite the challenges ezikwataine n'ebya budget na ka budget kakye aku turikuba twine katakurengana miriyoni ikumi nka budget omu mwaka gwona. Kwonka tukoziremu ebintu bingi ahakuba twine programs nyingi ezikwataine na youth skilling, okwe kurwanisa eibura ry'emirimo kuruga omu minyeeto, so egyo program eriyo negyenda omu maisho. Twine program y'emyoga egyenda omu maisho. Naaba nyenzire ngu omu bajeti enguuto baziheereze purayorite y'okubanza reero kandi n'amashomero gaitu nkabaire ninshaba ngu omu mashomero bateekemu amaani bahunduuze ebizimbe, bahunduuze toyiretisi kibaasikire abaana baitu kwega gye tutakatunga obuzibu abaana bamwe bakagwa nk'omu toyireti. Kikanshemeza Bruno RDC wa Rubirizi Ayorekire okushemererwa ahabw'emirimo mirungi eriyo neekorwa omu disiturikiti egi. Sente ezirikwingana 28,500 nizo zirikuteekateekwa kukoresibwa omu mwaka gw'esente ogurikwija. Gashakwa Aineshira ahabwa Sky Television ag'enshonga omuri Rubirizi.